fyrir utan HK þá eða bara HK? HK, allan daginn. Með HK, ég myndi aldrei spila með HK. Best klæddur? Addi G og Simmi. Þeir koma vel klæddir á æfingar allavega. Ég myndi segja Elvar. Hann yfirleitt ekki í, hann yfirleitt bara á einhver sokkum og bara í eintómum gallabuxum og hlýraból. Ég myndi segja hann best klæddur. Ég myndi segja Elvar líka, hann líka verst klæddur í liðinu. Verst klæddur? Ég ætla að segja Kitty Jones og það út af grænubuxunum hann sem hann í alltaf, sem rennilá sem virkar ekki á hann. Ef hann með mjög heitri kellingu. Þannig að ég ætla að segja bara ef hann. Alfreð Fimbo og svona hverju spartum. Alveg á hreinu. Mér finnst gott að fá með Gils á Players. Og Nings líka gott. Svo klikka stælinn líka sitt. Nings. Nei, mér finnst pizza best. Haukur. Haukur étur á sig gata alltaf. Guðjón Gunnarsson. Á hreinu. Á hreinu. Hann mest átók í liðinu. Já, Guðmann. Engin spurning. Ég myndi segja bara hann, Kári Ársælsson. Hann á það til að sprella aðeins. Þú sagði sig ekki margir sprelli gosar í Breiðablik. Það vantar aðeins fleiri. Á Eyju, einhvers staðar í Karabíhafinu, jafnvel. Eða jafnvel á Kýpur. Já, vonandi bara að spila með einhver erlendu liði. Það draumurinn og það takmarkið. Þannig að ég vona það bara. Já, Guðmann. Engin spurning. Alfreð Finnbóðsson á hreinum. I wanna believe in love. I wanna believe in. Hvað? Þetta er búið. Á hverju? Baby, baby, baby.